हेलो फ्रेंड्स, नाउ टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट द पास्कल्स लॉ। पिछली वीडियो में हमने डिस्कस किया था प्रॉपर्टीज ऑफ द फ्लूइड, प्रॉपर्टीज ऑफ द आइडियल फ्लूइड। उसके बाद में हमने एक छोटा सा एक्सप्रेशंस भी डेराइव किया था, प्रेशर एक्सर्टेड बाय लिक्विड कॉलम। उसके ऊपर कुछ हमने प्रॉब्लम भी डिस्कस किए थे। नाउ टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट द नेक्स्ट टॉपिक ऑफ मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ द फ्लूइड, दैट इज द पास्कल्स लॉ। Before starting of the Pascal's law, now today we are going to start the introductions of the Pascal's law. Pascal's law का statement start करने से पहले हम Pascal's law के बारे में कुछ जानकारी प्राप्त कर लेते हैं. Let us consider the liquid containing vessels. Consider 2 points, point A and point B in the liquids. The pressures at point B is PB and pressures at point A is PA. The pressure difference between point A and point B is PA minus PB is equal to H rho G, where H is the height of the liquid in vessel, rho is the density of the liquid which is filled in vessel, G is the acceleration due to gravity. Now suppose we increase the pressures on the surface of the liquid, that is at point B, by any means, then PA minus PB remain same because H rho G is unchanged. Now if there is increasing pressures at point B by delta P, then pressure at point A must increases by delta P. Now PA minus PB remain constant because delta P is independent on H. delta P इंडिपेंडेंट है हाइट के ऊपर. जब हम प्रेशर्स एट पॉइंट बी इंक्रीज करेंगे तो प्रेशर्स एट पॉइंट ए भी इंक्रीज हो जाएगा. दिस fact was true for all points of the liquid, and this fact was recognized by Pascal's and contained in the statement known as Pascal's law. The statement of the Pascal's law: an increase in pressures at one point of enclosed liquid at rest is transmitted equally to every part of liquid and walls of container. The provided effect of gravity is neglected. This is the statement of the Pascal's law. क्या है इसका मीनिंग देखिए. एंड इंक्रीजिंग प्रेशर्स एट वन पॉइंट ऑफ इनक्लोज लिक्विड, जब हम प्रेशर्स इंक्रीज करेंगे एट वन पॉइंट ऑफ द लिक्विड तो ये प्रेशर्स ट्रांसमिट किया जाएगा. ट्रांसमिट होता है इक्वली टू एवरी पार्ट्स ऑफ द लिक्विड, जो लिक्विड के अदर पार्ट से, जो अदर लिक्विड से उसके ऊपर इक्वली ट्रांसमिट हो जाता है, शेयर किया जाता है. And walls of the container, the provided effect of gravity, the acceleration due to gravity का जो provided effect है यहाँ पे वो neglect किया जाता है, consider नहीं किया जाता है. This is the statement of the Pascal's law. Now today we are going to start the experimental proof of the Pascal's law. Consider the vessels having 4 cylindrical tube A, B, C, D fitted with watertight frictionless pistons having cross-sectional area A by 2, twice A and thrice A. The vessels completely filled with waters, pistons be kept in positions. Now we apply the force F on the pistons A. Now pressures develop on the liquids, that is P is equal to force per unit area. Due to these pressures, the pistons B, C, D push outwards. In order to take the pistons B, C, D in their original positions, the force applied on pistons B, C, D, that is F by 2, twice F and thrice F. Then pressures at point B is F by 2 upon A by 2, that is force per unit area, that is pressures. Similarly at point C and at point D, that is this indicate that pressures is transmitted equally to pistons B, C, D. जब हमने फोर्स अप्लाई किया था पिस्टन्स ए पे तो उसके वजह से जो प्रेशर्स डेवलप हुआ लिक्विड पे तो ये इक्वली ट्रांसमिट हो गया pistons B, C, D. This is the experimental proof of the Pascal's law. In next lectures, we will discuss the applications of the Pascal's law.
उसके बाद में हम डिस्कस करेंगे पास्कल्स लॉ के एप्लीकेशंस।